Bismillahir Rahmanir Rahim. Hoddin baade abbar aiccí, ekka dura durir mazé accílam. Toi aijja ekkán mani sociology-r ekkán thoughts, sociological, psychological, philosophical ekkán theory. Theory mani ekkán nozoriya. Yián óiye de ki, de امیر غصہ کرے تو لوگ کہتے ہیں صاحب تناؤ میں ہے، غریب غصہ کرے تو کہتے ہیں اس کا دماغ خراب ہے۔ فرق غصے میں نہیں، غصہ کرنے والے کی حیثیت میں ہے۔ Yián English or mazé fori di, abbar mani hoiyum. If a rich person get angry, if a rich person gets angry, people say that the person is stressed. If a poor person gets angry, people say that he is mentally unstable. The difference is not seen in the anger, but in the status of the person getting angry. Yiánor mani óiye de añárar hotár mazé, uggúa zodi tuangor manúic, foicá asé de manúic, don doulot asé de manúic, añárar hotár mazé tuangor. Uggúa tuangor manúic zodi guccá óile, maincé hoó de, "صاحب تناؤ میں ہے", get stressed. Mani manúic íbattún ferecanir hálotot manúic íba. Uggúa tuangor manúic, uggúa dhoóñr manúic zodi guccá deháile, ar zonor loi zodi guccá dehá, somajor maincé, farar maincé, ki hoó, elakar maincé, hoó de falana sáhab, falana sáhab, íba ki ferecanir mazé asé. Íba guccá dehádde kiyólla, íba ferecanir mazé asé de etolla. Hoó de uggúa gorib manúice zodi guccá dehá maincór loi, hoó de ki, "اس کا دماغ خراب ہے"۔ Ki hoó? He is mentally unstable. Ítar demak hóraf ói giyé. Íte demak hóraf manúic. Añárar hotár mazé beyadob manúic. Ítar demak ham no gorér. Ítar demak hóraf. Te manúic beyadob. Dhoilla bodhoilla lokob, dhoilla bodhoilla thaithor ókkol dibo íbare. Gorib manúic uggúa zodi ar zonor loi ki deháile, guccá deháile elakar maincé, manúic íba beyadob hoibo, manúic íbar demak thík nái hoibo, manúic íbar demak hóraf óiye en hoibo, manúic íba guccá ola, mani maincór adob ehteram no goré en hoibo. Hóraf thaithel, hóraf lokob ziín asé, íin íbar uore ki dibo? Íbar ítar matár uore tuli dibo, ítar loi lagai dibo. Tuangor manúic, dhoóñr manúic uggúa guccá deháile ki hoibo? Hoó de falana sáhab íba ki asé, ferecanir mazé asé, íba ocántir mazé asé. Etolla mani íba ki dehádde, guccá dehádde. Te hoó de, "فرق غصے میں نہیں، غصہ کرنے والے کی حیثیت میں ہے۔" Somajor hákikot yián. Guccár mazé honó forok de no, dhoóñr maincór guccá ek dhoilla, gorib maincór guccá ek dhoilla, endilla honó guccá alada alada de no. Guccá goróinnar ze mortoba asé, goróinna manúic íbar mortoba yián forok de. Guccá goróinnar mortoba forok de. Guccá goróinna manúicor háisiyot, íbar mortoba, íbar status bec kom de. Zar status hái, íbar guccáre maincé guccá hísafe no lo. Ferecanir hálotor mazé hoiyé deri. Kiyólla dhoóñr manúic de etolla. Zodi guccá goróinnar status zodi low zodi ódde óite gile, gorib óile, nisor manúic óile, en thaimor mazé elakar maincóttu ar hozom no óibo. Ó mare ma, íte insán no, íte enken hoilo ya, en laibo. Etolla Anjum Rehbaror uggúa ceer asé. De جن کے آنگن میں امیری کا شجر لگتا ہے، ان کے ہر عیب زمانے کو ہنر لگتا ہے۔ جن کے آنگن میں امیری کا شجر لگتا ہے، ان کے ہر عیب زمانے کو ہنر لگتا ہے۔ Yíanor motolob óiye de, angon hoó de uçán, amiri hoó de tuañgori, cójor óiye de gas. Hoó de zar uçánor mazé tuañgorir gas uçíbo. Yían mesal di hoiyé de, tocbí diyé de. Zar uçánor mazé tuañgorir gas uçíbo mani manúic zibá tuañgor óibo, zibáttu thiañ foicá táibo, don doulot táibo, zibá dhoóñr manúic óibo, tuañgor óibo, ان کے ہر عیب زمانے کو ہنر لگتا ہے۔ Manúic íbar bútore zedún burai tákibo tákok, zedún aib táibo tákok, manúicottún íin aifonná noláibo, burainná noláibo. Yían akolbon maincé hoódde hotá, akolbon maincé goródde ham, endila láibo. Foicáye íbar status ki gorí felaiyé, uore mikká tulí felaiyé. Íba zodi gailó dile, gail yíanor bútore gom maáni asé, gom motolob asé, gom motolob tuaibó gail yíanor, hóraf motolob notuaibó. Íbaye zodi marileyó, mara yíanor gom motolob tuaibó, íbaye adob dibolla maijjé de. Uite beadob de tolla. Somajor mazé etolla hoódde, guccá goróinna manúicor status ziyán asé, háisiyot ziyán asé, háisiyotor bec kom. Gorib maincé guccá deháile, ítar thaithelor mazé ki foribó, ítar lokob óibo de beadob. Dhoóñr maincé guccá deháile, thaithel foribó de ki, folana ferecanir mazé asé, ocántir mazé asé. E somajor, society-r, community-r, community mane honóggua koum, honóggua koumor mazé zehón differences yían zehón aái zagói, koum íba, society ba community ba dec yían ar uor mikká nozá. Ki ói zagói? Nisor mikká zagói. Goribor mortoba aró hóraf ói zagói, tuañgoror mortoba, dhoóñr maincór mortoba aró uor mikká zagói. Gorib aró gorib ói zagói, nise aró nise ói zagói, uoror íba aró uor mikká zagói. En thaimor mazé ki aái zagói? Somajor mazé crime foida ó, crime. Somajor mazé hóraf ham foida ó, oforad foida ó, crime foida ó, jurum foida ó. Gorib beggún to endila noó de, ze eto nisor mikká zar, eto mani sobor gorí hái felaibó, endila to noó. Éçe bútore demak hóraf uggúa duwa niyolibó. Éçe bútore baádur uggúa duwa niyolibó, gaat bolola uggúa duwa niyolibó, guccáola uggúa duwa niyolibó. Tar baade loibó ki? Doo, suri, átiyar átot loibó. Zindigi bórolla ki ói zaibói? Dhoóñr maincór ducmon ói zaibói. Tar baade goríbo suri, dhaháti, sontraci, luccagiri, iín cúru goríbo. Dhoóñr maincór bútore ki aibó? Dhoóñr maincé zehón hóraf ham gorí baade yó zehón íbar bodnami ór, íbar tarif ór, hóraf hotá hoói, hóraf ham gorí baade yó zehón íba zehón somajor mazé nofoñser, íba zehón aró tarif ór, íbar bútore borai, tukabbori aró aái zaibói. Íba en thaimor mazé nizor maincóre ar ki nobuzíbo, manúic bóli nobuzíbo. Íbar fuain sáin ziín asé, uún mani gorib gunnáre zaiyóre ki goríbo, elakar mazé dháfotgiri deháibo, dadagiri deháibo. En thaimor mazé ítare maribó, uitare lati maribó, uitare gail dibó, "Dúr, tora añárar sámne hodún manúic né? Iín hodún kiça mokuça, fuk-zuk, zanuar", endila mone goríbo gorib maincóre. Ítara uor tobka zuún asé, úunore manúic bóli tháribo de. Tar baade crime ki óibo? Goribor bútore átiyar dóijje de hoduggún nái, doo suri átot loiye, átiyar átot loiye, endila hoduggún nái. Uún loi, dhoóñr maincór fuain zuún niki borai gorí, tukabbori gorí, ore somajor mazé soler, uún loi ore óibo ki? Tar baade óibo fatafati, dhangadhangi, kunakuni, maramari. Íba óilde somajor disbalance. Somajor mazé disbalance aigiyé goi. Ei yíanor mesal dedde. Guccá loi mesal diyóre ei yían buzáito sade ze somajor mazé ziníc yían táibo, e somajor mazé somaj íba ki ói zaiboi? Disbalance ói zaiboi goi. Balance óite ki gora foribó? Somajor mazé a foribó de justice, adol. Justice, adol zibá niki somajor mazé kayem goijjé, íba óilde duniyair mazé ek nomboror mesal, añárar Rosul, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sáhaba ókkol. Yar baade ítara sóhi etteba goróinna ókkol. Sáhaba ókkolor bútore huzur sallallahu alaihi wasallam baade e foijjonto ek nombor mesal zibá óiye, huzuror baade lóti e foijjonto íba óiye de Hozorot Umar rodiyallahu anhu. Hozorot Umaror baade ar tobka tobka baki ar guneri. Ítara yar baade e zobanar mazé gair koumor mazé yó bout adol, adol mani justice, justice toiyar goróinna, justice establish goróinna, kayem goróinna gair koumor mazé yó bout zon óiye e foijjonto. Zeénlla niki mesal Amerikar mazé Abraham Lincoln. Justiceor mani ki accíl? Raza accíl, justiceor mesal accíl. Te endilla aró tuáñra nize nize yó endilla aró tuwai faiba, endilla sailé historyr mazé. Te justice e ki goijjé ítara, huzur sallallahu alaihi wasallam, Hozorot Umar rodiyallahu anhu, yar baade sáhaba keram ókkol, tabi, tabe tabi mazé endilla zara aró endilla hókumotor poweror mazé accíl, gair koumor mazé yó zara endilla óiye, zeénlla niki Abraham Lincolnor mesal di. Ítara justice hondilla goijjé de somajor mazé kanunor uore yó kiyó nái, kanunor nise yó kiyó nái. Manúic tuáñgor ók, gorif ók, beggún kanunolla borabor. Hosúri goijjé, kanune zendilla sáza leikké, íba dhoóñr manúic óile yó borabor sáza yían faibó, hóraf manúic óile yó borabor sáza yían faibó. Gorif maincé guccá deháile zendilla aib, zendilla bura, dhoóñr maincé guccá deháile yó de same, same endilla aib, endilla bura. Dhoóñr maincé guccá deháiye bóli ere mani yían ozom no óibo kanunot. Etolla hoódde, اس کا انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ کسی ویکتی کو ویوہار کا آکلن اس کے پد، پیسے یا پرتشٹھا سے نہیں، بلکہ اس کی ویوہار کے آدھار پر کیا جائے۔ Hoódde justiceor takaza yían de, insáfor takaza, adolor takaza yían de, honó uggúa manúicor bebohár mani behavior. Behavior ziyán asé, íbar sail-solon, íbar sail-solon, íbar hotábattára, íbar uçók-boiçók, yían manúic íbar statusor uore ki no goríyore, statusor ikká no sai, íba gorib ne tuáñgor ikká no sai, íbar sail-solon gom ne, hóraf ne, akhlakor ikká soón. Sail-solonor ikká zaile mottor disbalance ói zaibói goi. Tuáñgoror fuaye ki no faibó? Hórafi goillé sáñza no faibó. Goribor fuaye ikkini gorí matilé ki faibó? Sáñza faibó. Tóile íba disbalance ói zaibói, insáf lori zaibói somaj íbattún. Tóile balance óiye de ki? Borabor. Kanunor uore yó ki óno? Kanunor ebbere nise, mani kanunottún, kanunore félai de, kanunor nise, kanune dóri no fare de, endilla yó ki óno? Beggún kanunolla beggún borabor. Hoódde, etolla hoódde, یہ قطعاً کہتا ہے کہ سماج کئی بار ایک ہی غلطی یا ایک ہی بھاؤ کو ویکتی کی حیثیت کے انوسار الگ الگ ارتھ دے دیتے ہیں۔ Hotá hoiyé de yían, hoi aiccí de yían. Disbalance kiyólla ói zagói, mamala óilde ekkán. Yíanor somaje mani dui dhoilla niyalai féle, tuáñgore goillé ek dhoilla, goribe goillé arek dhoilla. Yíanor mazé ki ai zagói? Disbalance ai zagói, yían insáfor takaza no. Duniyair mazé zedin torokki dec asé, dec zinor mazé elomor torokki, dec zinor mazé foicár torokki, dec zinor mazé hókumot dóro, crime nai, dec ínor mazé tuáñra zehón suk añçái saibá, tuáñra ki faiba? Balance. Dec ínor mazé, kanunor mazé ki faiba? Balance faiba. Kanunor targetor mazé foijjé, eçe tuáñgoró aroni nai, gorifó aroni nai. Beggúnolla ek borabor kanun. Zeéndilla niki, se mesal no di, tuáñra nize nize suk añçáiyore só. Toi añárar bútore yó, Añí zeddúr dekír, zeddúr dekí aiccí, añár boc yá 40-50 bosór ói giyé goi de né, 50 bosór furaiyé, 51 bosór solér. Añárar bútore disbalance ibá éñttelóti beci. Ebbe éñttelóti. Biyar mazé manúic dawot de dé éçe hána forok gorí féle añárar decót. Ín añára sugé deikké, añára nize háiyi dé hánar hotá hoóidde. Biyar mazé zuún manúic dawot de, dawot de dé éçe hána forok gorí féle. Hoduggún maincé hádiya ane, ítarallá hána alok. Ar hodún manúice hádiya ani no fare, gorib manúic, ítarallá hána alok. Dhoóñr maincólla hána alok, gorib maincólla hána alok, gura fuaindólla hána alok. Añára to dec inor mazé aiyére bout biya háilam de, endilla to honódin no deilam. Hádiya ainné ditiyo, hádiya no ane ditiyo, dhoóñr ó, gura ó, gura fuain ó, bura manúic ó, hoicca manúic ó, ekku fúañti boiyóre, ekku fúañti hána háiyore uçí giyé goi. Hádiya zagar mazé hádiya de de alok. Añárar decór mazé hondilla mani hosra ói gil goi. Biyar mazé zaile geit ekkán banaibó, geitor mazé siyar tebil loiyóre boite aibó, háta holom loiyóre. Hádiya hone ki aner, nam só, hádiya iyanor nam só lekí féler. Beggúnor sámme, beggúnor muúntu. Ebar uggúa manúice hádiya aní no fare, manúic íba geit yíanottún góilte hondilla córmaibó, góilte edde neilte. Abar óre bútore góli baade hádiya diyé de ítarar hána alok. Hádiya no de de ítarar hána alok. Gura fuaindór hána alok. Maiyafuaindóre to bútore hábar. Ítarar hána hondilla der yían to añára no dekí. Maiyafuaindór gán maiyafuaindó hoi faribó deri. Eçé endilla forok no goríbo no de, maiyafua zibáye hána loi giyé íballa hána alok. Zibáye hána no loi zai íballa hána alok. Eçé endilla óibo de, nofso cai. Same. Iín óilde somajor disbalance. Torokki yafta decór mazé iín no dekíba. Hádiya di de íte ar zagar mazé hádiya di, hánar zaga alok. Eçe aiyóre beggúnor fúañti boiyóre hái giyé goi. Ítar Allaye toufik diyé, íte hádiya diyé. Yíanolla bóli ítar hána alok gorón, gorib íbare kual sail ati maijjé fán no. Te añárar decór mazé yíano asé. Uggúa tuangor manúic, uggúa dhoóñr manúic, yáto dhoóñr maincór fuaye hosúri ekkán goijjé, ítare nosiyot tosiyot goríyore ki gorí diyé? Eri diyé. Iskul modorasar mazé foijjonto, somajor mazé, farar mazé to asé de asé, accíl de accíl. Iskul modorasar mazé foijjonto dhoóñr maincór fua uggúaye hosúri ekkán goijjé, mastore ók, moloi sáfe ók, mastor sáfe ók, ustad ókkole ítare nosiyot tosiyot gorí, ar noóile bari tari uggúa diya foillé yó gaye duk no fa de, sók tok no boiyé de, dak no lage de endilla. Bafe hoi no fare fán. Duñrai diyé. Gorib manúicor fua uggúaye hosúri goijjé, ítare baijjaite, baijjaite, baijjaite ga gagura fári félaiye ítare. Íba iskulot de modorasar mazé disbalance. Forok gora gori. Dhoóñr maincór fuaindór alada status, gorib maincór fuaindór alada status. Étolla Bormattún elóm odai giyói. Iskul modorasar mazé zehón iín óiye, iskulor fonnó bekar ói giyé goi. Modorasar mazé zehón iín óiye, modorasar fonnó bekar ói giyé goi. Iskul modorasar mazé fonná fori baade yó ódde de fonná no fore fán. Étolla Allah pake añára beggúnore, manúicoré, beggúnore borabor buzíbolla, borabor status dibolla, Allah pake añára beggúnore toufik ata gorouk. Amin.